Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, wa bẹghe ne a yọrre. Avbe baba avbe iye ni da ọdiọn mwẹ, wa ya la eni. Avbe baba avbe iye ne ọ ghi diọn mwẹ ọdiọn ya fẹ. Wa ya la eni, wa la abo. Iro mwa ni ima gba ọtuke ni vbe diẹn, wa bọ owiẹ, wa bọ orhiọnmwẹ. Ati ma vbe vbiẹ yan ma na vbe yọrre akpọnmwẹ ni ka akpọnmwẹ Osanobua. Akpọnmwẹ ukọdodo kevbe akpama ọrriọ ile akpama kpa ye. Enikaro ne ọ gi ima ya ma o. Imẹ ne ọ tie uwa ye ne ukọkọmọ, aka Amakọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn. Amakọn nẹ vbe agbọn ni ẹwaẹn. Eke ne ọ rhie rre, emwi wa bun na ka ginna ẹn, wa kọ ivbi Ẹdo ne uzọmọ. I wa rre, I ma rre ni gbe, I ma rre ni mu. I ma rre ọghe uwu, I ma rre ọghe emianmwẹ. Wa wa miẹn symbol ni rhie ye emwa na. Ugbaro ni mu ye emwa na gha ọghe iye Joy. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ, Ulala. Ne ọ rre de Zaragoza iran tie ẹre ma rẹn vbe Spain. Symbol mwẹ na, ọ gha tọ, sister, e brother ne ọ wa ghe mwẹ vbe owiẹ na, enikaro gba ọghe ruẹ o. U gha miẹn ya ru baba ghọghọ nọ, ma miẹn ya ru ghọghọ nọ. Fun igba agbọn gu wẹ rre, wẹ sẹ erha mwẹ. E line na, I ma te rẹn wẹ ọ pick. Vbe ne u na ghe mwẹ na, u gha ro miẹn ya ru, u ma ro miẹn ya ru, ọ gha fo egbe. Ne ọvbokhan Ulala ne ọtẹn mwẹ ne ọ rre Zaragoza. Ye Joy. Mẹ ne I ye ne ukọkọmọ, aka Amakọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn. Symbol mwẹ vbe ni khin. Ye Joy, I miẹn eke ne u na tag e picture mwẹ. Ikpigho, a ma miẹn ikpigho, a i ru emwi. I na mu ẹn ye evba, ye Joy. Gi ima ye rre, a da ne egbe, a da ne egbe ọ si ẹmwẹ. Ibude ya rre, a ya wẹ sẹ baba vbe iye. Ibude ya rre, I ma rre do gbuẹ. Wẹ emwi a tama ruẹ, wa gi ima da ne egbe, wa gi a da ne egbe, a da ne egbe ọ si ẹmwẹ o, a da ne egbe ọ si ẹmwẹ rre. Iye Joy kọ, vbe a ruẹ ẹre, mẹ ne I ye ne ukọkọmọ ne ọ rre Germany, vbe a ruẹ, vbe a rhie ruẹ ẹre. Vbe ọ khu igho ne u gualọ vbe social media? Ne uwa na gie Ẹdo gbọn ne ọ dia ke ruẹ guan. Mẹ la social media, wẹ ma i ladian. Wa wẹ ne I rhie ugbaro ladian. Wẹ ma si miẹn picture birthday mẹ. Agbọn ya vbe koko lovbiẹ viọ odabọ ọkpa. Han? E voice mẹ na alone. Ẹvbo ne ọ rẹn mwẹ gberra 10 million through my voice, iran i pick mwẹ. De emwi ne ọ sunu ye Joy, ne u na tie ẹbọ ne oghian mwẹ? Vbene uwẹ na, ọ ya jọ wẹ khin. Abi igho ne uwa gualọ vbe social media, kọbọ ekpini ne iran rhie ne uwa. Ẹgi uwa ya rẹn otu ne uwa ye. Ye Joy da mẹ vbene I da nọ. Ye Joy. Ẹ ya mwẹ, ẹ gbe oghian mwẹ because ẹ i mẹ. Ẹ tu de yan ẹse ne iyọmọ, iyọmọ ne ọmọ da ni ma vbe wẹ gba ye. Do tama wẹ vbe owiẹ na, ẹbọ na tie ne odegbe nọ lele ẹse owa. Wa yẹn yan o, wa gu ovbi iyuẹ guan, ya gbe ghagha. Uran o wa fo, vbe a wẹ, wa biẹ owa, ẹ o. Vbe a wẹ, ekhue mu ima ni dede ni rre media. Wa gbe ovbi iyuẹ ya rrie igho. Evba la rre o. Uwọnmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ne uwẹ evba wa si gidi vbe ẹdẹrriọ, uwẹ mianmian, wẹ nene ọnrẹn kua nẹ. Vbene uwẹ na wa tie imẹ ye Joy. Vbọsẹ ne uwa na da ni egbe? I love uwẹ gbe. I ghi love uwẹ. Zẹ vbe ọtẹn mwẹ ne ọ rhie wẹ ye owa ulala. Emwi a te do tama wẹ owiẹ na. I tama wẹ. Da mẹ vbene I da nuẹn. E lady na ne ọ gha ku that etafia amebo. Rhunmwuda I wua. Anything vberriọ, abomination vberriọ, edede. De kpede ikhọn wẹ, wẹ ya gualọ ivbi Senegal ni a bolo wẹ. Evba ni khian ma, ọ khọn ne edede ye ghẹghẹghẹghẹ, ọ yọ kpọkẹn evba ni gue. Vbene a na miẹn ghi ivbi Ẹdo ni bun iran wẹ iran gbe ma ne okpia. Okpia ne uwa wu uwa gbe ma ni, ọ kha do zagbọn ne ọ ma uwa. Vbene uwa ni bun ne erha ọvbọ ne ọ ma ne ọ la rin. Vbene uwa rantin vbe social media na, wa miẹn okpia ne ọ tama uwa ne uwa la owa. Ne ọ wẹ irẹn vbe rọnmwẹ ọdọ ne ọ rrọọ. Ẹ vbe rhie ọghọ ne ọ da fọn rẹn. Ye John Aladiọn na tie ẹbọ mẹ vbe social media. Ya wẹ. Ẹ wọ viọ picture biẹ wa ladian vbe social media na, irẹn ghe ọmwa viọ gue o. Ẹbe gue wẹ, ọmwa ne ọ viọ picture ni gue, ẹbe gue. Ne irẹn ko a nana kherhe kherhe. Zẹ vbene I ka ọnii tie, ghi zoghe ba ẹtin ma. Ye jọ ẹdẹ emwi ne I ruẹ. Okhuo ni ne ọ gha kiu da tafia amebo ne ọ ladian media, ẹ i te suẹn a gbe, u na wa tie mwẹ, u na wo vbe iye mwẹ nọ. Kẹghẹ ne a do ye, ẹdẹ ma gbe 2 seconds, u ye ẹmwẹ ẹvbo nuẹn. U ye ẹmwẹ ẹvbo nuẹn, u ye ẹmwẹ ẹvbo nuẹn, u da odẹ vbo. Iran uwọnmwẹ ne ọ rhiẹn ni, ọ wọn vbe sugar ni re vbe ẹdẹ ni la sigidi. Ọ ye rhiẹnrhiẹnrhiẹnrhiẹn. I ma ho ne I fi obọ gbe ye udo. Ne ẹko ẹdẹ okọn mwẹ. Ena ẹko la owa, iran ọtẹn mwẹ nọ. Vbe ọ gu igho ne u gualọ vbe social media? Igbagia rrọọ ọgba ma ya wẹ a ma iwe, a ma iwe vbe ọsinsin. Iwinna ne uwẹ ko winna ni egbe wa ọkhọ. A vbiẹ miẹn igho. De igho ne u gualọ vbe social media ne u na ye gbe uẹ ye unu. Enikaro ne ọ fi wẹ werriẹ o. I ma gu. Ugbẹn vbe challenge uwa vbene uwa kọ lẹga. Lare gu mwẹ tama wẹ emwi nọ social media. E Mark Zuckerberg, ọ wẹ Facebook, ọ wẹ na, e Mark Zuckerberg, ọ wẹ Facebook, ọ wẹ na ya nẹ mwẹ egbe. Na ya gualọ family na ma miẹn dẹ. Ma ni rhie do ne erha ọvbọ nọ la rin. Wa na ya khian ne uwa na mwẹ group, wa kọ lẹga. Avbe dede. Emwi ni biẹka uwa bu ẹre ude. Wa na vbe dede. Wa i gha kọ lẹga, wa i gha kọ lẹga. Uwa miẹn ne erha ọvbọ nọ la rin. Vbe dede na vbe dede miẹn media. Ovbi ọkhan tie ẹbọ ne oghian mwẹ, I guẹ gui. I le erhunmwu ọkpa ne wẹ ne ọ khian ọgbọ ugbe mwa gba khuẹ. Ne ọ wan dia feel ugbegbe. I te I guẹ gui. Ma miẹn uwa ne dede na, ma na vbe dede na, ne erha ọvbọ nọ la rin. Edede ni bun ni rre social media na ma rẹn ne egbe na. Ekhue muẹn, wa yo vbe iyuẹ gualọ view. Ọni imẹ ne ọ rrọọ. Vbe a ruẹ ẹre? Dẹzẹ gha kun lughu, ohanmwa mẹ tọgbọ ọmwa ne ebi o. Ohanmwa mẹ tọgbọ ọmwa ne ebi o. Ye Joy. Ọvbokhan lala nọ tẹn mwẹ. Ghẹzẹ gha kun lughu, ohanmwa mẹ tọgbọ ọmwa ne ebi o. Ohanmwa mẹ tọgbọ ọmwa ne ebi o. Ọmwa viọ picture, a biẹ ọwa. The social media, ba vbe Victor. A vbe mu ọmwa suẹn ọmwa. A vbe gbe ọmwa suẹn ọmwa. A biẹ ọwa ne u ma rẹn. U ma rẹn ẹdẹ. Ibude ya rre do bu uwẹ ọdẹ vbene a ghe ovbi iye. I rhie awa sigidi ya tie wẹ zọ ẹre o. Bẹfi werriẹ. Irẹn ghe ọmwa viọ picture ni gue. De uwa vbe Victor ghi mwẹ mu ẹmwẹ. Ẹ u na mu ke, a biẹ ọwa. Eni nian, u na na na, u na na nẹ, u na ku picture ya ladian. Media na sapu. Okiekie rre wa vbe do gha si ọre, ghẹzẹ gha kun lughu. Ohanmwa mẹ tọgbọ ọmwa ne ebi o. Ọmwa mẹ tọgbọ ọmwa ne bi o. Wẹ ya ya uwẹ ne ọ ku picture ni ladian, obọ a delete ni sẹrriọ vbe social media. Wa gi ma ta ẹmwata. Ọmwa ne ọ ta ẹmwata, ọ ti muẹn. Ne uwa gi ma rhie abe ni karo. Irẹn ighẹ ọmwa ku picture ni gue. Vbene imẹ wa ta ẹmwata na, ude yan sẹ ne ima vbe wẹ gba tie, ọrẹn ghi ma zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima, I ma do gbuẹ. Wa fi werriẹ. I do tama uwa vbe owiẹ na, ọmwa wu ne ọ khian ọmwa vbe. Wa gi ima fi werriẹ. Ẹmwẹ a de vbe unu ẹghẹ iko. Ọ ye vbe na ghi kan di ye. Wẹ 20 years ago, ugbẹn vbe ugbo ghi zun uda vbe ọkpa, ọ rhie akharha Osanobua, ẹvbo na ra ye emwi ne ọ ye vbe gha biẹ owa. Ne ovbi ebo. Wa ya ladian, ke ne ọ gbe. Ke ne ọ rhie owa wa ke hia, eya do gha solo. Ẹ i na do gu uwa guan. Ọmwa ne ọ rẹn ghi gba biẹ owa gbe vbene ẹmwẹ iyeke. I ye tama uwa vbe asọn, I ye tama uwa vbe avan. Wa ye mwẹ rre. Ye joy ne ovbi iye mwẹ. I gha ru emwi ne ọ sọnnọ, ọ tie mwẹ ne u tama mwẹ. U na ladian media, u na gbe oghian mwẹ. Vbene uwẹ na rẹn ghe otu ne uwẹ ye ni, ne uwẹ ta yọ, ọ wẹ viọ nẹ ne ọ viọ mwẹ. Ẹbọ na tie ne odegbe ne ọ lele ẹse owa. Ẹbọ uwa rhọkpa mwẹ emwi ne ọ mwẹ erriẹrriẹ nọ. Rhunmwuda ẹmwata ya rre vbe media. Since the year 2015, ẹ i ke a rre media. Vbọzẹ ne uwa na gbe ọmwa ne wa werriegbe khian ọse ọre. Wa gha gbe ọmwa ne wa werriegbe khian ọse ọre. Ẹ ma, uwọnmwẹ a mu nẹ ghi ma, I gia ya re. Ọkpa ni ke tama uwa media na. 11 years ẹ i gbe khian, 10 years ọ wa gba na. Ne I ke a rre media, 2015. I ke ka bọ rhie egbe ladian. Ya ghe ọdiọn mwẹ vbe obọ Naija Watch. 2016 vbe erha mwẹ ru coronation, ya ghe ọdiọn mwẹ. Wa gha rẹn ghe uwa gbe ọmwa nẹ, wa werriegbe bu ẹre. Wa ye ẹwaẹn ru emwi. Rhunmwuda emwi a de vbe unu, ẹ ghi ko. Vbe ọ ku igho ne ima gualọ ẹre? Vbe ọ ku igho ne ima gualọ ẹre, ne I ka nọ fi ima ya werriẹ? Mẹ rrọọ o. Ne I ke a rre media 10 years ọ ye na. E YouTube ma rhie igho mẹ, Facebook ma rhie igho mẹ. Ibude ya rre, enikaro rẹn vbene a miẹn igho mwẹ hẹ. Ne uwa na do, ẹbọ ya ne u tie ne oghian mwẹ, ọ rre documentary. I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre. U gha gba ta wẹ gha gian mẹ, u rhie egbe ẹre vbọ. And ọ die ọnii ni ru, iwu ne ẹrọ vbọ nọ la rin. Huh? Wa gi ima ya wan wẹ emwi ima ne dede ni rre media. Mẹ ma mobọ kọ ghe uwẹ yọ. U ma understand? Rhunmwuda wẹ emwi ne uwẹ ru nẹ. Ibude mẹ ya bu wẹ, do vbe iye mẹ wẹ khin, do ọtẹn mẹ wẹ khin. Vbe Ẹdo ka ọnii emwi ni sunu gha biẹ owa, I ra miẹn de te iye mwẹ nọ ba, I ra tie wẹ wẹ ne u la owa vbe iye mwẹ. Wa biẹ owa ghi tie vbe owiẹ, wẹ ọ ghi tie vbe ota. Ọ gha rhie agbọn rria vbe gha biẹ owa ne ovbi ebo. Ọmwa ne ọ gbe ọse ọre. Emwa ne ọ gba egbe mwa wa rrie, okiekie a rre rẹn do guẹ vbe ọse. Ẹ ma ọ ginger gbe, wa gia ta ẹmwata ma wa. A gha ta ẹmwata, ọ te rriọ. Ẹmwata ẹkpakọn vbe ẹtin irẹn nu ẹte nikaro. Ẹmwata ẹkpakọn. Wa gi ima ta ẹmwata. Wẹ gba egbe mwa wa rrie, gba egbe mwa za khurhu nọ. U kue picture ya ladian vbe media. E picture eke ne iran sẹ, eke ne iran rran mwẹ. Ba vbe Victor. A de Victor ne uwẹ gbe ba na, wa vbe ọre ka gba wa ku kakabọ. De emwi ne ima ru vbe social media, ne na gu, ne ọmwa na gu uwa guan. Wa vbe Victor, wa ma ka kua. Ne a na miẹn ghẹ zọ a rre vbe media, wa i gha mu yọ, ọyọ, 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 wa miẹn eke na miẹn ikọbọ vbe ekpini. Vbe ighẹ media unu uwa yi, ona ye. Ya ghe ni bun ya si rran vbe aro, ba mwẹ sleepless night. Ọnii wa ya rrie evba, igbagia rrọọ ọgba a ma ya ru ya. Vbene ima ya rrie ẹvbo ebo, ima ya do feel usan na. Ne ọ do ye university rrọọ. Ẹghẹ ne da dọghẹ na mu igho yọyọ, emwi rhọkpa i rrọọ. Ighẹ media na ya rẹn ghe uwa rre, eni uwa wa ya rria, ọmwa ne rrọọ vbọ ne ọ la rẹn, enikaro ne u guẹrria ni wẹ wa vbe iye mwẹ. Zẹ vbe otu ne ima gba ye, iye da nuẹn, gha da mẹ, I wa da nuẹn ye Joy, I wa da nuẹn, I wa da nuẹn. Ẹ ne ọ sukọ ye urhu ya ọdayọn. Ufi ghi ma rrie, I ma gie emwa rrie ku wẹ, I gha ghe wẹ, I gha gie. Ufi ghi u ma dukpọn, I gha ghe wẹ, I gha gie. I gua brag. Wọn, I ọmwa ne u talọ, I gbe okan. Ẹ ne ọ lọ, ẹ ne ọ guọlọ ne ọ lọlọ ọlu. Ye Joy, wa ghẹ gbe ọmwa ne ọ sikẹ uwa. Katekate, wa ghẹ gbe ovbi otu. Ma ya fẹ, wa ghẹ gi ima gbe ovbi otu. Ma rẹn eke ne igban lala oghi ima egbe. Vbe a ghi ru ẹre? I ma gbunu yọ, ẹmwata do ta. Wa i wa miẹn ọmwa, wa gualọ emwi ne uwa ya upgrade, wa i wa ladian, wa i wa gbe oghian ọmwa ni vbe na gba zẹn. Rhunmwuda ulala ne ọ tẹn mwẹ, mẹ gha do gbe uwẹ. Ibude a bu uwẹ ẹre. A gha sẹ nọ, a gha khian ọmọ nẹ, a ghi ghe ukpofẹn. A gha upgrade nẹ, a ghi ghe ukpofẹn, ukpẹ mi la ighe. Uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la, wa ni bu vbe social media ni, eso ni bu vbe ma ka wẹ yọ vbe iye mwẹ. Wa ghẹ ghe ukpofẹn, wa ghe ukpẹ mi la. Rhunmwuda ọ tua gbe ọyọngbe. Wa khian, oghi uwa ni bu khian ẹyẹn ne ẹmwẹ obi vbe social media, irhi ne ibiẹka ya o. Ibiẹka ya mu oghi uwa zagha. Ekhue mu ima ma ne dede ni rre media. Ikpia ghe uwa. Eso i wẹ iran rre owa ọzuọ. Eso i wẹ iran rre owa ọzuọ. Ne ẹmwẹ ọdọ vbe depress ye owa. Ẹghẹ nọ, ẹghẹ owiẹ ne ọ ya gualọ okpia ne ọ mu ke egbe, a wẹ te ọ ma biẹ nẹ. Ẹdẹ a gbe irẹn rre iwinna, ẹdẹ a gbe okpia ni rre iwinna, iran ru 50-50. Ẹ i kia vbe ọkaro. Ọnii ọbokhian, sweetheart ọbokhian, ọ ka vbe emwi. Uguọbazi, a tota koko a ziro. Eso depressed. Ebẹdi ne ọ ma sẹ ovbi ọkhan vbiẹ, iran lo vbiẹ yọ wọ vba, ba vbe depression. Wa mwẹ ọdọ, ebẹdi ne gbala wa vbiẹ. A gha mu efomu fi otọ vbe ugha nọkpa, a la bedroom mu efomu fio. Wa ke bedroom kpa, wa rrie parlour. Dọmwa ne emwi ni fian re. Ọmwa ne ọ wa viẹn dọn, rhunmwuda nọ, emu kọ muẹn nẹ, wa ya ya gualọ ọdọ. Ne ẹmwẹ ọdọ wẹ giẹgiẹ, ye ne ukọkọmọ wẹ ne uwa gualọ ọdọ, wa ya depress. Ye boy ne ọ rrọọ na tie ẹbọ ne oghian mwẹ. Vbene ima na guẹguan ye boy, I ma guẹguan na tie ẹbọ ne oghian mwẹ. Wẹ ne iye Joy ne ọ rrọọ, ẹ te ọdafẹn uwẹ dare. Amẹ ne ọdafẹn uwẹ do viọ ye uwẹ egbe, u gie ẹre la wẹ egbe ne u gha de sẹ ẹsin. Uwa la media, uwa ke ọmwa ne ọ ru emwi, ke ọmwa ne ọ ma ru emwi. Uwa gba agbọn ya ba mwẹ Victor. Ade Victor na, he was your best friend. What are we talking about? E Victor ma kie page mẹ. Nothing. Iye ne ukoko mọ khin. Erriọ Atiti ye. Ẹ a vbiẹ, a vbiẹ vberriọ. Emwi a sunu ma na ye ẹmwẹ, ọ na susu ye ọmwa ro. I wa tie iran vbe owa. I bu iran dee, bu iran dee. Iran ma rẹn iran ghi rẹn. Rhunmwuda emwi emọ ne ọ bu uwa agbọn. I ma rẹn ne ọ gbe owẹ ye isẹn mi la vbọ. Ọ si ẹre ne I na ye ibude ru emwi. Wa wo wa gbe Victor, ne I do deba wa gbe Victor. Ẹ ọmwa ku ẹ rhunmwuda e Victor wẹ na gba biẹ owa. Wa gi ima ta vbene ọ ye, make we talk am as e be. Ẹ ọmwa ku picture biẹ owa gie uwẹ ba mwẹ Victor ne u na gbe ẹghẹ rre owa ọdọ. Ne uwa na mwẹ group. Erriọ Mark Zuckerberg wẹ ne uwa do wẹ vbe social media. Wa wa kie group, wa kie club. Wa wa kie club, wa mu eni nẹ, eke, I rrie owa ọdọ, igbe, ima vbe okpia gba rrọọ. Eke, Wa rọnmwẹ ọdọ ọkpa, ọdafẹn uwa mwẹ ẹtin vbe egbe uwa. Okhuo ẹvbo ebo. Eke, ma gbe ọmwa ne ma i do khian si ọre. Osanobua gie ọmwa gbe mwẹ zina. Unu ya ya ta, I ta ẹlẹ ẹre. Rhunmwuda iran mwẹ na ye gan ru emwi ẹkpọkpọ vbe otọ. Oghian mwẹ ma fe, ọ ma gba ne oghian mwẹ fo. Osikpalọ wẹ irẹn ọkhọnriọn sẹ wẹ bu irẹn. Irẹn rrie evba asọn. Wa gie ima fi werriẹ ye join. Wa do rre ovbi ẹmwẹ ba vbe media yan. Wa do tie ẹbọ ne oghian mwẹ ba vbe media na. Iye boy ne ọ rrọọ, ọ wẹ irẹn ọghomwẹ, I ma kpa vbọ, I ma kpa, I wẹ rhie khin, imẹ na mu yẹrẹ. Ọ wẹ oghian mwẹ, oghian mwẹ, ọni mẹ. Oghian mwẹ a kie da Victor. Wẹ ne ọ ya, wẹ ne ọ mu Victor ye owa. Owa uwẹ Victor gha ye. Ọmwa ma tọ ni lele wẹ. Ọ i ka mwẹ ka wẹ. I ka tama uwa. Ye Joy ma rre do gbe, I wa rhie ọna ba mwẹ ta, ibude ya rre, zẹ vbe ulala ne ọ vbe iye mwẹ. Zẹ vbe ọdafẹn ni ulala. I da nẹ, ibude ya rre. Ẹ i gie egbe abalọ, egbe abalọ ọmwa egbe ma. Eke ne u rẹn gua werriegbe la, ghẹ zẹ ekẹn yọ. Ẹ gie emwi a fo vbe unu ruẹ, mẹ a do ghe wẹ i vbe viọ biẹ owa ẹdẹnẹrẹ na. Wẹ i vbe kha ghe uwa biẹ owa call. Eo, imẹ nẹ dia do ma rẹn ọnrẹn. It's a shameful thing. Wa ya ya mwẹ ke page ne uwa ya mwẹ monetize vbene uwa do ẹe. Vbene uwẹ na rẹn wẹ a ye tua biẹ owa dọvbe, u na gba biẹ owa gbe ne emwi iyeke. E picture vbe ẹre na fly khian. Erriọ ọ rre owa ọdọ iran vbe okpia gba rre owa. Ukpa ni tie, ọ ya mwẹ tie ẹre, u rre owa ọdọ, u rre owa ọdọ sẹ Victor. Ọ na wẹ iye irẹn rre owa ọdọ, ọ rre emwi yan, ọ bẹghe mwẹ bẹghe. Iye irẹn rre owa ọdọ. Wẹ ma gbe ẹmwẹ ne uwẹ gbe vbe media na. Okiekie ọ i rre na do gha best friend ruẹ. Ya, ẹ i gie egbe balọ wẹ ye Joy, but ẹmwẹ ne I ye ne ukoko ọmọ ya rre. I ma do saga. Ẹ i gie egbe balọ wẹ vbe iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ, ẹ i gie egbe balọ wẹ. Odẹ ne u rẹn gua werriegbe la ẹnẹ yọ. Ẹ muẹn rhia. Rhunmwuda, odẹ ne u rẹn gua werriegbe la. Wa ta ẹmwẹ eso, u mina sẹ ẹre. Rhunmwuda ẹmwẹ ne unu na, ekan di ye nọ, ọ dẹ ghi ko. A do a vbe guan kherhe vbe social media, vbe ya ghi ye ke gu mwẹ ọdọ. Wọn. Avbe ibiẹka ni rre social media ni ma rẹn ọdọ. I gu iran gui. Iran ye miẹn ọmwa ne ọ fi iran emwi. Ma miẹn avbe ima ne dede na. Ima ne dede na, wẹ rrọọ because wẹ rre owa ọdọ. Ni bu uwa wa de depressed. Okpia rre ekọn na. Iran vbe zẹ guan ni a miẹn asẹn. Because odẹ vbo, ọ gha mwẹ ọdọ zẹ guan miẹn asẹn. Ẹrọ, wa na vbe dede ya fẹ ni rre social media. Ma ya fẹfẹfẹ, ne ẹmwẹ ọdọ vbe giẹgiẹ wa ya gualọ otọ. Emiẹtẹn mwẹ te a rhuan wa khian vbe media, rhunmwuda erha ọvbọ nọ la rẹn. Evba ya la ekhue rhuan owa. Ẹki owiẹ a fi ọmwa, a vbe miẹn emwi dẹrriọ. Ne uwa ya gualọ ọdọ. Ọdọ ẹvbo, uyinmwẹ uwa na gba ọdọ ẹvbo. Rhunmwuda erha ọvbọ nọ la rẹn. Vbene titi sẹ na, ne ẹmwẹ ọdọ vbe ẹvbo obọ mwẹ vbe Nigeria. Wa miẹn obọ. Iran wẹ ọghomwẹ ye join ne ovbi iye na, ẹ i tie ẹbọ mẹ dọghe. I re ovbi ọvbokhan mọ, ẹ i tie ẹbọ mẹ dọghe. I wa da nuẹn, u da sign ogie ọbo ne u dọ tẹn mwẹ ulala. Ẹ ne ovbi ọpa dọguọ, do unu ẹn kie ye otọ. Ọpa ne emwi ya gue ẹre i kere. Ọpa ne emwi ya gue ẹre i kere. A wa saga vbe media. U ma vba mwẹ vbe one quarter, but I saga ẹgbẹ ni kere. Emwi ne iran ru mwẹ ọ wegbe gbe. I wẹ saga. I fight with truth. Nothing like the truth. I gu Victor guan, I gu Victor guan. E Victor mọ biẹ ọra, ẹ i bude bu ẹre. Ọ sẹ ne I na bu ẹre ude. Ma vbe rre country ọkpa, ma rẹn emwi evba o. I gha ghe emwi rrọọ gie ẹko tie ẹre. Abu ọmọ dọ ma rẹn. De ne uwa wẹ na ru? I gha vbe guan yan, wẹ mwẹ ọmọ okpia. Wẹ mwẹ ọmọ okpia. Wẹ mwẹ ọmọ okpia. Edede ne ọ invite vbene Victor ni yọ a rrie owa. Edede ne ọ rre owa ọdọ. Vbene a na miẹn okpia, ọ ye vbe kita, emwi ne okpia mu khian, ọ ye na ghe kita. Emwi ne iran mwẹ oghian, ọ ye na ghe ovbukhọ. Ọ ke ọvbokhan ya bẹ wẹ ne ọ na rre eke ne okhuo ye, ọ mu yọ ẹre wọiwọi. A ma wẹ ẹghẹ ni Victor mwẹ destination, wa ya, wa gi ma look here. Victor rẹn, ọ gha gua dunmwu odunmwu odọ, ọ ma gua dunmwu odunmwu otẹkan. Unu ne ọmwa mwẹ ọ gu ọmwa guan. Wa rhunmwuda Victor, wa gbe mwẹ. De emwi ne I ru uwa re? Victor a sẹ uwẹ gha nọ ye Joy. Ẹ best friend wẹ gha nọ. Victor ma kie ebe ji mẹ dẹ. Ẹ te a tama ẹn 1 seconds ọ wẹ ni. Ọ ma kie mẹ dẹ. Nana miẹn, ima emwi ne da dọghẹ gualọ vbe media. I ka khama uwa na wẹ media na, na wẹ ko vun nọ. Oh God. Ya gu uwa guan, wa yayi. Wa i wo khian mwẹ rre uwu baby. Ee, rre uwu baby. Ọmwa ma mu iye bọ orhirhi ma fi egbe. Ọ na rhie de la gha logho nọ, ma emwi ne ọ rhie ladian. Vbene iye bọ na, iye bọ na ẹghẹ ovbi a jọ yẹn khin, ovbi a sigidi yẹn khin, ovbi ude yan ẹse yẹn khin. Vbene iye bọ na ẹghẹ ovbi ọ wegbe yẹn khin. Ọ wẹ irẹn rre baby ghi ye Joy, ye Joy ọghe ẹkhuẹnniẹn. Iye bọ i wẹ irẹn rre baby. Ye Joy uwu esa, ye Joy ẹkhuẹnniẹn mwẹ. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Ọ fu egbe ẹkhuẹnniẹn. Rhunmwuda I da nuẹn rhunmwuda ọtẹn mwẹ. I ghi ọmọmọ. Ka khama wẹ, I ka khama uwa vbe asọkpa na vbe rre ovbi oghian mwẹ. I na ghe wẹ na gie. U na tie ẹbọ ne oghian mwẹ. Ẹbọ ne uwa tie. Wa tie ẹbọ ne oghian ọmwa, wa tie ẹbọ ne oghian ivbi ọmwa. Ẹ ma. Wa rhọkpa a gan. Wa ghẹ danmwẹ, a tie ẹbọ ne ovbi ọmwa. Emọ ni ma ya gi ma ya biẹ fẹ, e Supreme iran khin. Erriẹrriẹ iran khin, iran mwẹ una mu yẹrẹ. Eso a khian governor, eso khian president. Eso a winna vbe House of Rep. Eso khian doctor, eso khian lawyer. Eso khian ọdiọn ne ọ ta. Ne uwẹ a gha gualọ khian vbe uwu ẹbu, u ka dekun ọre iyobọ nuẹn. Wa ghẹ ru egbe emwi khọ, ẹ ma. Ẹ ma. Ẹ ma. Ye bọ na tie ẹbọ ne oghian mwẹ, ye bọ yi. Ma miẹn emwi vbe guan yọ. Rhunmwuda wẹ ọ fi, wẹ ọ kpe uhunmwu so, wa ya na ladian. Na tie ẹbọ ne oghian mwẹ. I ma ru emwi rhọkpa. Ọ ma kan mwẹ kan wẹ, ka khama uwẹ na media na, eko vun nọ, wa yayi. Wa yayi. Wa ye wan wẹ emwi. Ọmwa ne ọ ma rhie uwa ka rhie uwa ghẹ dẹ. Ọlọghọ na deal with. Vbene uwa na ovbi otu, I de do tama uwa, I ya mu ẹbọ gbe uwa. Unẹ rọ ọmọ nọ la rin. Ne uwa na ovbi otu. Rhunmwuda ẹdẹ na tama, ẹdẹ ni la evba, wa lu wọn ẹn. A ma ya rhie, ma ya rhie ẹlubọ, a ya rhie ẹba. A ma tama mwẹ gha ye uhunmwu ẹre wo. Ọ ya mwẹ ladian do bu uwa dee na. Ọmwa vbe a tie ẹbọ mẹ vbe media na ovbi otu. I vbe rrie Ẹdo, I vbe die Ẹdo na ya mu ẹbọ gbe. Otọ ẹvbo Yoruba, otọ Yoruba. I ya kpolo Chango, Ogun, ya kpolo ẹbọ nẹ, ya kpolo ẹbọ nẹ ne do tota. Ya rhie aro esu, ya yi wewe vbe ighe kpe ghẹ esu nẹ. I vbe nu, I vbe guan, I vbe pẹn. But I sẹtin ru uwa emwi rhọkpa, I sa giẹn mwẹ wa khin. I sẹtin ru uwa emwi rhọkpa, irẹn vbe ne I ye ayọn ni wọn. Iran wọn mwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ne I ya rri evbare ẹdẹrriọ. Mẹ fi dọrria na. Otu ne uwa ya ma respect na, ne erha ọvbọ nọ la rin. Ne I ya la otu na ya. Ọkpa rhie 35 years khian nẹ. Nọkpa rhie 35 years khian nẹ. Izogheghe ba ẹtin ma. Nọkhua ne ọ rre owẹ a wa biẹ mwẹ ya mu a ya khuọnmwi. Uwẹ a wa biẹ mwẹ ya mu a wa ya khuọnmwi, a wa biẹ mwẹ. A wa biẹ mwẹ ladian, iye mwẹ wa biẹ mwẹ ladian, a mu a ya khuọnmwi. O ẹbọ mu imẹ gbe. A wa wo ẹbọ ne ọ to. Ọmọ ne ọ ẹbọ mu ẹ i wa khin. Ọ si ẹre ne I na ba mwa oghe. Ọmwa ba mwa oghe, ogbekhuiro wẹ, ogbekhuiro. Ebo dee. I ba mwa oghe. Ọ si a ghe emwi mwẹ ya ro. De emwi ne I ru ẹre, I do ta ẹmwata. Ẹmwata vbe kpankọn. Vbene uwẹ na ghe sa gie uwẹ, ẹ ghi ru vbene ọghe ọvbokhan ru. Ẹdẹ a gbe orhiọn iwinna, wa ke iwinna rre okulo ye bẹd, u ma vbiẹ yọ rre ne ọ i te ru emwi video. Ọmwa ne ọ wa rrọọ, esagiẹn ọnrẹn wa ru wakawaka, ẹ wẹ uwẹ a gu viọ. Osanobua gu ẹn gu ibiẹka gbinna. I wa tae, ovbi ọvbokhan ladian tie ẹbọ ne okhian vbe media na, I zẹ yọ ẹre. Erhunmwu ọkpa ladian, I rhie orhu evbu mwẹ ni tie, ne I ka ru tie, ẹdẹdẹgbe ya tama uwa, I ye church. Ya tama uwa, wa yayi. I ye church ne I ka ru tie. I gọba eva vbe ẹdagbọn mwẹ. I ke sa agbọn na ra nọ, I gọba eva. Vbe te ọmwa wẹ delegation. Ọ wẹ ne I do gu irẹn mu ọmọ, ne I do gu irẹn dẹ ọmọ yi. Ẹre I na yo ya sẹ evba ni, I rhie tight, ne a ya rhie ne emọ ne ẹmwẹ ye obọ. I rhie ye ọkpan. I ye church arria na. Ẹ i te ba tae. Ẹbọ I wa rhie agbọn do wo, ẹ i wa wo. A do wa rẹn mẹ. I ye church, ẹdẹdẹgbe ya tama uwa. Ọvbokhan tie ẹbọ mẹ vbe media na, ima na wẹ emwi ya mu ẹbọ gbe. Ya wẹ ẹdẹ ya wẹ ẹbọ, I wa rrie ẹzẹ ọba na mẹ. I ya la erhunmwu nẹ evba. Ibiẹka ni ke otọ de suẹn na gbe. Ẹ ke ne emwi la irẹn rre. Iyọghọ ọbo rhie uta wẹ, u miẹn ọmwa na ru mwẹ emwi vbe a ruẹ ẹre, ne a ya biẹ mwẹ, ma i ruẹ ẹdẹ. I vbe yọghọ ẹbo vbe ya mu ẹbọ gbe ọmwa, zẹ vbe ẹbọ ni igho, a wa wua. Wa i wu ne uwẹ ọvbe ọ na ru mwẹ emwi, wẹ ọ ghi rẹn. I vbe tama iyobọ, ọ gha wan vbe nọ, obọ ne ọ ya rhie ẹre ni. Oh God. I tama ọba na mẹ na dọghe ọviọ ẹre ya mwẹ, so ẹdẹ a gbe ẹre, ẹre ẹre. Ẹdẹ a gbe ye ọgia evbare, ẹdẹ a gbe wan amẹ, ẹdẹ a gbe ye erhẹn le evbare. But ẹgun mwẹ ru, ovbi iye mwẹ nọ rhunmwuda, I ma rhie abẹ, I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbẹe ẹre. Egbigbinna vberriọ i rhiẹnrhiẹn na gbinna, but ẹgun mwẹ ru. Wa ye ẹwaẹn wẹ emwi vbe social media na. Wa ko gualọ 50, 50, mẹ dẹ 20, $20 iran wẹ iran rhie ne uwa. Wa ye ẹwaẹn gualọ. Wa ye ẹwaẹn gualọ ne uwa mu ogigbọn la owa, rhunmwuda erha ọvbọ ne ọ la ẹre. Wa ye ẹwaẹn gualọ. Wa ye ẹwaẹn gualọ. Ne biẹ si ẹre ni bun ro. Iran kẹ ne iwe ẹre dee. Wa ye ẹwaẹn gualọ igho ne uwa gualọ, gualọ vbe media. Nana ma, ne ọmwa ne ọ ma sobọ vbe urhu uwa ne uwa na ya ru ẹmwẹ. Emwa ya ne uwa gu uwa ọse nẹ, wa gha gbe iran. Wa ye ẹghẹ ne uwa ya ku. Akọn vbe mwẹ ye gu uwa la owowo do rinmwian uwa. Emwa ya ne uwa gu uwa ọse nẹ, wa ghẹ gbe iran. Ọ gha ke ọmwa ya gu ọmwa ru ọse nẹ, emwi a de vbe unu ẹghẹ iko, I ka di ye nọ. Emwa ya ne uwa gu uwa ọse nẹ, ne uwa gba gie ẹda egbe nẹ, enikaro gui. Wa ghẹ gbe iran, okiekie a rre wa i do khian ọse. Ọ danger gbe. Ọ danger gbe. Ọmwa do ta ẹmwata ma wa, wa i wu, wa wu. Uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la rin. Ọ danger gbe. Ọ danger gbe. Ẹzọ na gu egbe gu evba bẹghe egbe, ayin a khian a gun nẹ, la khian vbe odọ la. Ọ lugha ni eke ne a ma na rẹn egbe. Ibude ya rre, ẹmwata do tama uwa. Ye bọ usi mwẹ vẹn o. Ye Joy, usi mwẹ vẹn. I wa da nuẹn kakabọ ye Joy. I da nuẹn. Zẹ vbe ulala nọ tẹn mwẹ. I ra vbiẹ. A wẹ, a gba vbiẹ ta bobọ. Ẹmwẹ do ya kha. I ra vbiẹ mọ. A wa gba vbiẹ ta bobọ, ẹmwẹ do ya ta. Wa la wowo, wa stay away from me. Wa ya na fẹfẹfẹ nọ, emwi eka gu Victor ku nẹ. Wa vbe avbe Victor a i gha gui, ọ ma kan mwẹ, ẹ i mẹ ọbiẹ ọe. Ẹghẹ ne uwa na ku yi rre evba. Wa la wowo. Wa la wowo. Eke ne uwa na gui nẹ, wa ghẹ dọlọ vberriọ. A wa gui, a wa dọlọ nọ ma. Emiti a ma rẹn egbe. Wẹ ye unu tota fo ma mẹ nẹ. Wẹ oghian mwẹ ni nẹ, ọghomwẹ ya nọ. Ẹdẹ a gbe do a guẹ kua. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Ẹ sunu. A wa wua. Wa la wowo, wa gia ye ẹwaẹn ru emwi, ẹn? Wa gia ye ẹwaẹn ru emwi. Avbe dede ni rre media ma ye ama na, avbe dede ni rre media, wa gi ima rhie ọghọ ne egbe ima. Ne ivbi ibiẹka rhie ọghọ ne ima. Wa gi ima dan egbe, a dan egbe ọ si ẹmwẹ. Wa gi ima rhie ọghọ ne egbe ima, ne ivbi ibiẹka rhie ọghọ ne ima. Osanobua gie ovbi ọkhan gbe mwẹ ne emwi dia do a sẹ to vbe owa, ọnii emwi etẹn mwẹ. Wa la wowo. Adọvbokhan vbe titi ẹbọ mẹ vbe media. Vbe ọ ya mwẹ ladian ne uwa vbe iye ẹre bọ, ne uwa na ọtẹn mwẹ nọ, ovbi otu uwa khin. Irẹn ọmọ mwẹ ne ọ nene ne I ya rhie evbare vbe odaro otu ni ye. I ma ọnii fi obọ gbe ye udo. Ba vbe social media, ẹ na do gu uwa guan. Wa la wo, wa rhie ọghọ ne egbe uwa, ne ibiẹka rhie ọghọ ne uwa. Wa la ọ. Ke imẹ ke hia, wa gi ima rhie ọghọ ne egbe ima. I ru ọmwa fian re. Emwi a sunu ọmwa guan yọ. Vbene I guan yọ, wẹ ọ ma la ua ose, u tie mwẹ, u tama mwẹ. Ọmwa ma mu iye bọ yi, ọ na ye ikpia bi sisẹn, ọ na lovbiẹ. Ọ gha ọmwa vbe ne ọ ye bọ yi. Eke ne u na lovbiẹ, ne I wẹ ne uwa rre evba. Ikpia bọ wẹ sisẹn, ne I wẹ ne a tọ wẹ wa gie, wa ya kọnrriọ ọkpan. I ma na ti wẹ dandandan. Da ima kpe orhu ne ọ sikẹ owẹ, but I sẹtin ru emwi rhọkpa. I sẹtin ru emwi rhọkpa. Ẹkhu ya ye ẹtin bi. Ẹkhu eso rrọọ, uhunmwu ghe te ọ ye ẹghẹghẹ. Wa wa ye ẹtin biẹ, wa dele, wa de zọgba. Ọ siẹ ne a na kha biẹ ẹkhu, u ka ye obọ ka rẹn. Eso wa vbe rrọọ nọkhua, wa wẹ ne uwa ye ẹtin bi, u ka wa mu ugbẹn nọ ke bi. Wa gi ima ru ẹwaẹn vbe social media na. Wa gi ima ye ẹwaẹn ru emwi. Iran $5, $2 ne iran rhie ne onibu vbe ọ zẹ ni bun. Uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la rin. Wa gi ima ye ẹwaẹn ru emwi. A i kpankọn ye ẹmwata. A i wu ye ẹmwata. Ọboyẹn ne bu eku ọre erha mwẹ Osa kọndodo kevbe akpama ọrriọ, ila akpama kpa ye. Kẹkẹ ne I ka ro. Iran bẹghe ọmwa ne ọmwa ẹmwẹ ni ta, ọ ma bu eku. Wa gi ima ye ẹwaẹn ru emwi, ẹn? Ọna mẹ ne I ye ne ukọkọmọ do tama uwa vbe ẹdẹnẹrẹ na. Wa la wowo. A wẹ te uwa ma ghẹ ọ ma da mwẹ. Wẹ saga ẹvbo ni bun ghe. Osanobua gu ẹzọ la mwẹ egbe. I ma rre do gu ẹzọ vbe media. A wẹ ni bun ghi si rran. Eni bun iran si la okuọnkuọn ne iran ya talọ, iran miẹn ovbi sleepless night. Osanobua gu ẹzọ la mwẹ egbe o. Ọkhọn wa ma ghẹ, Ọ gha ru nọ ghẹ, I'm okay. Ne ọ ya bu uwa dee. Wa la wowo. Wa gi ima ye wan ru emwi o. Ẹmwẹ ne I ye ne ukọkọmọ do tama uwa vbe ẹdẹ nẹ na. Mẹ ne ọ te wa ye ne ukọkọmọ, eke a ma kọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn, a miẹn egbe ẹdẹ ọvbehe. Wa bye bye.